Mexico a bai super bon. Prepara hopi duro pa e pelea aki. Ya, danki na mi tata, danki na team Stay Thai Fit ku a prepara mi mes super bon. Y ya, mi ta contento tambe cu mi a participa internacional. Pasobra ta ya mi primer bia, anto ya, un bon experiencia. Ki medaya bo a logra haya nan? Tabata dificil pa bo esaki? No, no. Un medaya di primer lugar cu mi a logra haya, cu mi a gana p'e. Ya, mi a gana pa punto tambe. Ya, el a bay super bon. Con experiencia a siña bo aki? Kico ta next pa bo? Kico ta bin despues den bo carera manera atleta? Ya, mi next cu bai Merca, sa competi afo atrobe, bai mane Orlando of New York pa brinca atrobe. Ya, spera mi spera mi hay oportunidad ey pa mi bai afo, sa, competi atrobe, mane mi hay oportunidad na Mexico, no, primer bia. Bo tin un hende of par hende cu bo lo ke gradici pa e logro aki? Ya, mi ta gradisí manera mi bisa mi tata. Danki na mi tata ku a prepará mi pa e pelea. I mi ta gradisí tambe na primer lugá Dios i mi team tambe Stay Thai Fit. Bo invitashon por ta na pueblo di Aruba pa apoyá e atletanan lokal ku tin biaha esaki ta importante manera pa e atletanan ku ta kuminsando manera abo? Ya, mi ta invitá full Aruba. Afó, afó tambe tur caminda pa bin wak. Bo sa e fight ke konan. Wak un bon show. Well, ami como tata, e logro aki ta algo hopi grandi pa mi como tata. Mi ta gradeci na prome lugar Dios Tata cu mi homber a bin cu e logro di Mexico pa Aruba. Y ya, mi ta hopi agradeci y di Antoine Ignacio cu. El a triunfa bin Aruba ke medaya di Panamericano na Mexico.